Kedo thip pen, netum la program jutjutik, netum kedo thip aphansi choningri. Lake netum ta dak itum Plamlongso, dak ward number 14 si puri sita itum ta rong thedung 95 bak ahem do, house do. Lasi netum ke pini rong ke rong ap ta do, lasi pining aphrang ta pati bang sita pining ason ke pathethe sita pining si the-u. The-u mane asap sita aron bang ke osomar krim somar mena cheda bada pen ta khela dhula pini ke pathu aja ta pilo. Ata netum ako kecho jun da asap sita netum rong si asap sap chirum si la kedo-an don mekar an ta hedi netum chirum si non kepanong si la chonang chokri nangpo. Nim rokom lapen dhormo alam si pupe pin pen rong si pu cha bitung ni si tum kan lo, lasi non asap suya sita non chokri po pusi non an hegom lo. Lasi ning karong lo pini netum laini bang thom man da rong si chedo chitu pen netum an keklem kepaduk pat la paisa kerung pen chenglok pini anta lasi neli pen antu se la kevangji lang pen ningkan tangtang do pini ason anta kurang thu aphan anan hejine kehang thu. Lasi ne ke netum mekar pulote lapu aron kipu ke lasi mo pen neli pulo pining pen pati cheng ke chuning ta netum sarmar atum bang kre pho bang thomkep bak chirung sai sai si chuning pen si kecheng sita non ason ne osomar bang krimso barong si pini khit kapathu aja chepate ke pini nasi cheng la. Itum lo saprang bang ke lason klem pela. Ene klem nangpu pu sita kapalan kan ini ani pu ene chu jun dun kedo lap lap ke kan kedun hai ke box pen lason rot pola hai ke chepate te da pu ke lan ning cheparong kedo otis ta pining ne lo netum lason asai kedeng ke. Lason jisuya sita kekhela pathu sonti sonpho pen kachil pen so ejang sarpi sarpo pen itum kekhela kebi kapathu kebi pining ta. Tangte nanglitum labangso Karbi Anglong Autonomous Council pen kopine nanglitum avarsai kelong ason dolo ma, labangso arong aphan akerap nangpajirlo ma? Netum pudam nangte ne ta ward si puri municipal board la under 14 ward si puri lasi bang sorkar pen kepinian ke netum ta longdunlo, bang tovar ta longlo, lapen non tovar longlo, lang ta longlo, non JJM non scheme la ningkan isi pleng kolai ta longlo, lapen natoka ano ta non nangpi aphan pilolon la bang long ateng. ABC si upe sita, lapen nangtum arang ke Anganwadi ta la, Anganwadi ahem ta dolo, lapen hala bang ke medical sub center ta dolo. Lasi netum ke ABC pipe lo ta bang government pen kelong ni adim an ke adim kedokok committee pen adim kedokok pen amat itum abang ke laso chepekdun nangsi non ako isi jalan waiting shed ta dolo. Lapen ro aphrang pen la committee kecheng atum abangphu atum la sap kapathu aklambi pen itum non ta pini laso kepate mate laso program denglongkok, laso asai denglongkok. Nangchini abang kalanglo kekroi mane aphrang pen non het lang si lake dolo sita aphrang phrang ke lason bang areng kelok atum mate la January mane December 31st ba January si aphrang kekroidun, lasi non abang ke Karbi atum ta methang nim rokom chechini si non ke methang ta calendar mate laso chebonailo, lasi laso bonai pensi non itum ke laso ateng si follow nangji mate laso kroidun nangji pu laso pathe pudusi netum ta lahi mathabomlo. Aphrang pen mathabom nangji pini an ke netum ta klemdunlo, lasi moning an ta sose an ta sose pathe thulang pusi netum mathalo, mathabomlo. Non kevangji lang aningkan pen nanglitum kopine kemesen mate kethetan kechesik ason do ma? Chesik do mane netum kemang ke lapulo sita koson pone aphrang alam chini dolo sose thek koson dan sose pulo pining ta men men. Lason tongsekot pen aphrang pen puda si inut banghini chito si puchi punai kot pusi keklem cholo lasi moning abang ke laso aphrang pen chiklo ni jon non jon thom aphrang pen chingvaipo. Lasi pathe muchot, palangme muchot pusi pori pon nang pusi non itum cheparai pon, pusi chethan pon, lasi rong asar rong asar rong pavian tang itum chingvai pensi lei ta keklem. Lasi the mane la rong si clerk hem chair pen ta netum kechirung cherek alam ta do. Lapen baki theklong mane te mane te kethe ding nang ta jongsi long ponpo te kerap ta chehang ponpo lapen ke ako rong isi ta mane do pulote kerap nangkepi ning mening do nangpidun pulote lahei ta netum isi pen pala hu pensi netum kapet chan pon ni pusi netum bor-i pon.